Tăm sa čăm radio lakâo slam hurmat nao pă ong mơ̆ng êwa tê sơai mơ̆ng wilayah Washington. Nơkăn Việt Nam chấp kơmai hơrang chă tơlăm kŭk. Orang kơmai angăn Phạm Thanh Nghiên la hơrang wă ki tap tan mơ̆ gưng gao. Mơ̆ng tôm hơrai bloh mai ni, gĭt djŏ kơr čơan chấp chă tơlăm kŭk, yua gĭt hŭm ya kơdjah nam nơkăn Việt Nam. Mơ̆ng Holland, Salama, Băng Sa Čăm Radio, mơ̆ng Seattle, Washington. Tơng čăm tơpĭ kâo, brơi khŏm prơng păi tơa. Kơyua hô ta ilmu ni yơh, kông ngă brơi rup tơpĭ tơpĭ kâo anăn hô phŏt klah mơ̆ng pŭ sĭ sa sĭ nưm tơlăm pŭ hơtŭ tŏ, lăm tơnja tan tih rai akhirat tih anăn. Ngai gưng mơ̆ng Holland Soriani, Băng Sa Čăm Radio. Tan ka Islam a sơmnuôn kông tơtăp tŏ ti nơka kâo ni, kông kăt kơ hô pơh pŭ ngă ƀơ̆ng gup eng, jao ka pơplai khăn ao, pơplai jăm kơtăm, pơplai kan, pơplai lơsai, atâo kai kai nơkai. Kông pŭ ngă ƀơ̆ng tŏng pih ni, ñu ai ngă brơi kăt hô či pơphiêp măt čŭm. Ta pel mơnưng, kơ ai ngă brơi tơm hŏng pŭ sĭ sa sĭ nưm ti ngŏ pŭ ngă ƀơ̆ng tŏng pih ni gai. Gai gơ̆ng mơ̆ng matan Phnom Penh, mơ̆ng Holland, Sanijah, Băng Sa Čăm Radio. Nŭ ni kĕt Yuan kĕt ti kơdai găng kơ yơh pơ. Nŭ ni tơ sai kĕt bloh, tơ črŏk tŭng yŏk kĕt bơ̆ dao ti, pai ti kơdai. Holland Muslim bin Sulaiman, Băng Sa Čăm Radio mơ̆ng khač Pahang Malaysia. Human rights ni anăn yơh či tăp samrăp manusia, mă na ñu kơ či tăp kông tơčai pơtô khan, jơlan, tan lơme lơmiu, kông năp, kông khnat, akĕ akĕ kông manusia ngă, rai tŏ ti tơlăm kông khnat kông yang hô hi kông năp bloh mai anăn. Lăn Freestyle, Băng Sa Čăm Radio, Pomona, California. Dan sbiă-biă ñu brơi tơ thâo lĕ nĕt gơnam Nabi anăn ha sa akidah di drei, ha sa kewajiban di drei, dan bini drei khĭn sô lĕ iâu kĕ drei nĕt Nabi drei. Ikhlas anăn ha sa čơni amal atâo pŭ ngă mai mơ̆ng hơtai drei. Makna ikhlas anăn ialah ngă ha čơni ha čơni kĕ hŏng niat tuah reda Allah Subhanahu wa Taala, atâo ngă kơyua Allah Subhanahu wa Taala. Ti hô ôh pơmlŏ hŏng niat kơ gai, yua kơ niat kơyua hawa nafsu, ataupun niat kơyua khĭn lơpa, ataupun khĭn hô darjat, ataupun hô khĭn tŭp ao, ataupun kơyua khĭn hô masơhô, khĭn hô ƀă mta, atâo khĭn gang mơyom. Islam ialah ugama kông ha sa, tan peramal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Hô pah kiơ, hô tuah siam kơ, ialah agang kông hô iman kiơ tan ngă amal ibadat kông soleh-soleh. Băng Sa Čăm Radio, mơ̆ng Holland Islamiah Muhammad, gai gưng mơ̆ng matan Phnom Penh, nơka Campuchia. Mơ̆ng matan Phnom Penh, Holland Rahani, Băng Sa Čăm Radio. Lơ mơ̆ng lă đôm hă kơmai tơlăm Islam, lă lơkâo pơhơtăn ong mŭ mĭ wa dai sa ai, tăn jai klai nă iă wơ̆, pă sơmăn tơlâo mơ̆ng Islam teh. Lă thâo kơ gĭt yă yă pơ, hă kơ lă gai, pai rơ̆t hă ti pal, ôp pơ thâo mơnơ̆ng nao, ôp gai lă gai kông tŏ ti păn ugama Islam, pơ̆ng pơ̆ng, pai gĭt tŏng, yă yă pơ pai ong tuôn, gang kông ti blan tơlăm ugama Islam, pai gĭt hô pŭ hăt ngă, pai gĭt hô pă blan ai ti hô, lăn či lă pai lăn yơh, kông ni sĭt kông tai kơ ugama, lăn snăn či ong tŏ pŭ hăt ngă, yao ni sĭt kông tai kơ dunia ni gai. Tơ lăn mai mơ̆ng plei Yuan mai, mai tŏ plei Australia ni hô ha plô pă ul mơ thŭn ni gai ai. Tơ lăn tŏ pĕng kơ Western Australia kơ City of Perth. Mĕ mư̆ hô nư̆ phao đĭk pui kơ yao năng gai. Mĕ mư̆ lô ôp mŭp dan sơbai tai hô nư̆ phao mai. Đaih kơ mai mĕ mư̆ ƀôh sưh gưh dan gleh glan. Sơbăp hŏng hô lô đăp thâo pih iă klang nư̆ tơgai. Holland Salima, Băng Sa Čăm Radio, mơyai mơ̆ng Seattle, Washington. Tai kơ Yasmin là có Ani Khan, tên là Yasmin Hu Sin lo thu hoa chiếu bên cạnh tại cái thằng chị, thu tan lo, bên cạnh thằng chị, tên là Nani, ai ghé, Hu Kiệu đó, lấy các chứng minh hay sao mà á, thì anh Tông Sang hay mình ra cái đại bạ đó, inshallah Hu Kiệu Ramadan thì lấy thêm đó, thì hả, cùng cái anh hoa chiếu hả, ở Việt Nam. Rồi, kơ.